kui me hakkame nagu siin esimese, ma ei tea, 6-7 vooru pealt nagu treenerid nagu mängupildi pealt ja tulemuste pealt lahti laskma, et noh, siis meil oleks Inglismaal juba töötukassa ukse taga järjekord ilmselt, sest siin on ikka ju väga palju neid, kellel ei ole alguses sujunud. Noh, David Moyes oleks juba läinud tõenäoliselt, eks ole. Jürgen Klopp samamoodi. Klopp oleks, jah, ei, no, tulemust. Klopp on veel hullem. Tegelikult tulemust mõttes on hullem, jah, just. Klopp oleks läinud, noh, esimese kahe mängu pealt, eks me selle Ten Hagiga kohe Hollandisse tagasi saata, eks ole.